Dupot guys, kahini ségoma, kahini nolu so prothom so nolu video ajjoko kapak légal médup, ei video sé yane yama porika ho, sé video sém kala lab kama bomna. Édémpé guys, video supak haramboye. To ei guys, appíng kumríksudung anu video sopé nolu appíng kaladung Comedy Kumbi YouTube channel, aru ngo John Miling. Aru nolu appíng légang silokké sé dhamaka video sopé kalíkkulai. Sé geji gedola dungko mopíso. Lonoko. Émpila. Étíko tani sé mopíso dura duji. Appíng mépola dupénam. Rendi Bonori émdonna. Kapéna aka aomma mépakgela oinu milbol gínék Rendi Bonori émdon. Ngolu aku noluk kémpi tani kídídém Sibai Bandor émdona. Kapéna aike néngé pímala aming néngé kídídém tigo bagol yéné kídídém ngolu Sibai Bandor émdon. Okkom dun. Mising régama, next level ké doying lok, ba next level ké kahini lok. Édéma, odobo lubika, aima pipam mílo, aná abu daggom roast paye. Kapéna amém roast gela, ngok aná abu dém kapil roast manam dagdo, ngok kaddi ijjoden. Aima pipam mílo, aná abu daggom lupaye ngo. Aika aná abu dém no roast popé lagimang. No agí dém no roast supoto. Agí dém aiyopé bujai supoto. Odokké édém milbong aung ko magela amil gíné nédém no roast poto. Odokké pak no, nok aná abu dém roast. Édéma. Édéma nga. Amya moko dé. Édéma amé noko dé. Oh. Hey. Édéma amna mo dé yo. LP school lo gonit master lo. Kabi dam ngabo. So amya ako lakot khalek porang koi. Rendi Bonori émdonna. Kapéna aka aomma mépakgela oinu milbol gínék Rendi Bonori émdon. Okkom dum Mising réga. Édé Mising régama lubitok, lubitok. Okkom dum Mising régama na tatsu dang mala yowo tatpo. Napango dé tatpo, okko koyam nakso mane gurame dogal otakso, seniyame dogal otakso, napa tiname seniram ké jat sé besan level bí. Besan level. Ei, okko level ei dago mane lupak lukta bun je kino ho guys, aku khalík pola. Odokké Mising ao kom nangom pajak kema bilabongka, silopak kanémpin bulum ngo, moisula video ko moma bo. Ainé doying da, silokké édémpé mokuma mílo, hamna kapian, bazar lo apple dém régela jiji ngolu dopam na, idak do mane apple yapaka. Yala, yana apple hore di ngolu yapagai dobong. Yapangna apple dém jiji seka tisangel dokun tani dé mulkon tani bong. So Mising régam so édé ko mulkon tani kamada. No, hampé yerung ko bugap sugela je no Mising régam so no video ko lekhoda molai ko édé masiyo. Édé machi ko so masiyo. Nokkem pin édé mental na matha gorom na édé tukku dokké okkom na mana. Aima mílo aná abu lo roast je. Hey, aná abu dé roast nam na mapoto. Abi dé abi roast supoto. Odokké. No édé besiri, okusiri ya, doksiri ya, okka besari ya, amnam dok édé nok milbong anyam ko mépakgela dungné édé nok nédém, aga roast supoto. Roast dak pisot he, ngoluk Mising masa rasono, lekoda sempin video ko bomalangku. Delo napa do okkoi lendu ji édémai ludung, napa do okkoi sado ji édémai ludung. Okko madak ji asin do okko madak ji édémai ludung. Bayar bo dula sekusing nom sokabla ma, sekusing nom damna ma, sekusing gakila ma, sekusing jail lo tumna ma, sekusing thana lo tumna ma, luna pin domola ma, ngamna ma lungai. Supak, supak. Édém par idang. Ajana na do durgap sugela, botte botte para luyo. Édém ainé tani émmang, édém Sibai Bandor pagam do. To guys, video ngadai kabo. Video kala kap ka ato ji appíng mutok comment tuka. Aru like, comment and subscribe tok. Aru video sém pura appíng ké alag lo appíng ké abek dopa appíng. Sémupíng, nok interest kam appíng interest dopa nolu appíng share bitai kam na mara. So, bye bye.